Nu nätin innu täysut 7,5 prosenttia tässä 4,204 vuot äppäsäännöltysik äkiusutissa, mikä pitisi malapput. Covid-19 mut äkiusutissa, mikä pohjenerit ilutsingaluun nunapput ahritumik ämmakikkiahtuannara äsartisasok koronapillu akutisokaffimmi siudittäysut nässujäätingää. Ammasiartuarnaq tassa aallartikki aallartittut uqatiinaqarsinaa arrikkaluu mikkisianna tassa ammasiartuarnaq suliarluu ingerlanneqaq allanittaaq nularsiassaateqarluta pigasungornormi qaneruoqaallartippoq isiginnaarluarisi meqqanik inunnik isumanginnittoqarfimmut suliassangortineqarsimasut pilluit avannaalik kumuunia nammenersorsulik oqartussaat nakkutilliisoqarfianik sakkortuumik isornartorsiarneqarpoq ilaatigut meqqanik ukiukitsunik kiguaassiutitigut kanguttaatsuliorfiineqarsimangaangat meeraq taskanguttaatsuliorfiineqarsimangaangat angerlarsimaffiullu avataanut inissiisoqarsimangaangat iluamik suliaqaneqartarsimanginnerat sakkortuumik tassataanna uteqqilaassavaa kingullert tassa avataanut inissiisoqartussanngoraangat iluamik suliaqaneqartarsimanginnerat sakkortuumik isornartorsiorneqarluni avannaata kumuuniani pormestari paliaamiasin nissapingisamik iliusaqarneqarpoq Awannaata kumuuniani meeqat inunnik isumanginnittoqarfimmut suliassanngortineqarsimasut pilluit namenersarlutik oqartussaat nakkutilliisoqarfianit nalunaarusiaq amatuqattarsuvana ayusaarnaqa qavannaata kumuuniani paumistari palli yerimiasinnip sakkortuneqarpaa sakkortuqa atuarlu aliyanarpo meeqanut kinguasiutitigut alernerluinerit kanguutsaasuliarnerallu pillugit nalunaaruterpassuarnik awannaata kumuunia tigusaqartarsimasoq ilaatigut nalunaarusiaqineqarsimavo Sudiessat sukkaneqasumik suliqaneqartarsimanginnerat pillugu sakkortuumik isernartorsiusoqarpoq tamannulumi aama avannaata kumuuniani kumunaapistoral simi oqaluusereneqararsimavoq kulaapissuussallimanngorma taatsimi putaanna pillugu taatsiminnermini luamma oqqartorpaa kulaapissuussi aarmiullunaat yusaaftigua aammalu issutsallangornissaalusulliutiqarlum Inunnik isimanginninnikkut misissuisoqarnissaap pisariaqaraangat nalunaarutikinnittoqarneranihit nalunaaquttapakunneri fiertivit qaangiutsinnagit aaliangernissaq pisariaqartorto qavannaata kumuuniani paumistari oqarpoq takkuttoqaraangi suliassami taava meqqanik atornersuisuanermi tunngappata taava politsiit ingerlaannartumat taveqarfingisarpagu taavalugu sulinerput inatsismalillu ingerfatilertarlutigu Awannaata kumuuniani meeqanik angerlarsimaffiup avataanut inissiisoqartussanngoraangat angajoqqaasiaasinnaasutut akuersisutseqarfineqarsimanngitsut angajoqqaasiangortineqartarsimannerat nammenersorlutik oqartussaat nakkutilliisoqarfianiit ilanngullugu isernartorsiornerarpoq tamannali aqqoqqissaangitsoq awannaata kumuuniani paumistari isumaqarpoq misissorneqartarsimagu ilaqutarit taakkuinissiffigineqarniartut inissiffigissallumit meeqqamutoqqissismanartuunersu meqqaqua pitillugit inissiinnarneqartarsimanngillat misissueqqarnaa misissueqqarsuna attaa pisoqartilluu taama pisoqartarsimalera paajissuusiunneqarpa inunnik isumanginninnermi angalallutik suliaqartut avannaata kumuuniani marluungaluartut pingasoriaammik amerlanerulerlutik arfinilinngussasut kumuunimit aaliigiunneqarsimavoq ataaseq atorfinitsinneqareerpoq sinnerilu pingasut inuttassarsiuneqarlutik Denmarkki nunattalu akornanni nalginnaasumik timisartuussinerit oqartussanit unitsineqarnikuupput avataaniillu nunatsinnut angalanianik matoqqatitsineq aprilip atniata tungaanut atuuttoq maayip aappaannut sivitsorneqartoq oqartussat ullumi paissutissiipput nunatsinnili killilersuinerit sakkukilliartortinneqassapput Sidemi katersuussinnaanermik maleruangassaq aprilip 19-niit atorunnaassaq illup iluanilu katersuussinnaanerit inunnut hunnoruunut killiliineq atorunnaassalluni Nunatsinnut angalanianik matoqqatitsineq maayip aappaannut sivitsorneqarnissaanik korona pillugu aqutsisoqarfimmiit siunnersuut patsiit siulittaasuinit ippassaq akuersissutiineqarpooq massakkapuinerit ingerlanneqarnerat aprilimi ingerlasussat eqqarsaatigaluit taakkua
туэрсумик тоххаллатаасумил наамассиллуарнеқар ниссаатиунэртаралу калааллунаат матоққа матоққанера мааннаккутуут матоққанера май аппаата тунгаанут сивитсоралларнеқассасу нунатсинни иннуттаассут ковид-19 имут акиусутиссамик капититтут амерлиарторнерат илутигалугу нунарпут аммариартуаассаақ пидерсаарутааворлу силами катерсуусиннааннэрмут малеруагассақ тасса 250 инут киллитерсуинеқ Априлип 19-ниит аторуннаасасоқ иллуп илуани катерсуусиннаасут хуннорюнут киллилиинеқ аама аторуннаарлугу катериффиусиннаасут амерлассусилигаанери қатсерисартут акуерсиссутаасса аффай киллигитиннеқассаппут калааллунаани тунилуннеқ ақуссинаанерусут исиккорммассаккун аама капуинери ингерлалаалерэрмата нунатсинни периарфиссат аммаернерусса Kommunit akimorluit aaqqissuusinerni angalanernut killilersuinerit aama atorunnaasapput. Idigiillu soorlu timersortartut 50 tinnerluit peqataaniarpata nakorsaaneqarfimmit akuersissummik qinnuteqarnissaq piumasaqaataajunnaassaaq. Piumasaqaataassaa aaqqissuussisunut sillimanniarner mut tas tunillat tunillanneversaartitunermut Nejokku tässä niin pakattua ennässä, että ikin siellä aikaisuussa imminen kuulossa ja aurutissa aprilin nytten ja niin ääni. No nettiin innuttaa sut 7,5% tässä 4204 vuorot aapassäännöllytik äkiosutissa mikä pitissimä rapput. Äkiosutissa mikä poorinnak ilutikadugu no napput ahritu mik ammakki kertoo anra Ahlarti sattu koronapillu akutti so kaffimmi siudittää sub nesujaatigaa. Amma siartu anna tässä ahlarti tutu uraan siinä kaksina on ahrikkelua mikki sienne tässä amma siartu anna suli alu ingallanna kappu. Tän makki minnerin jättää finnut, filmer jättää finnut, ällän ullu isän järäni koronapessarannissa biomasakaataa rupuq. Nunettiin niitän makki mut angadan jättut covid-19 imut. Äkiosutissamik kapitsirisimasut, pappiakkamik uppannarsamik, rinnutsikassinnaadissapput. Kapitsirisimagaan, niitä oli tämän makkiliaslin pisariakartikään, nyt on juuri kaksinnaan. Tämä tullu kapitsirisimasut, nunanut ällänut ängärän jartunut, periaffissani kujartuiso kattok, nessujaatigaa. Näillä jaffipäkätielu, nunani tämä lääni, että on kaksinnaisunut tullut, mikä lähtenä koronapassiliunnaksessa inuinen minersuutik pissaksiaisin näissä internetikkut vaikka sultisyy.com kieli ilmanapäät on maksin näissä ymmäluinen essingus. Kisien tämä kuin nämä sippetä näillä nauti siinä kaumaa siunaktaa kisien kikkuslun niin kapitissimän on minnut uppannaksemme nunnan jälkeen kuin maksin näissä tunnin maksin näissä. Kerrottu Suomi innuttaa sutamaan mik kuviinit niimut äkiusutissa mik aprilip ahvanok äppäänni käpitsissä put. Inuit kuljuungangata ätäsok sudifimmini kinua siutitsiut kenguttaa tyli offiina kahtaksimasok atofillit kattufiat 2020 näilannaani missä suinatsik tungevialuu täämä neliliput. Inuitlu kissaatiingisä minnik qaninniarfigitillutik kanguttaatsuliorfigitissimasut quliungaangata aggwaqatigiissilluu taamaallaat ataatsip pisortanut tamanna oqaluttuarisarpaa marluinnaallu peqatigiiffimminnut angussisarlutik imalu atorfillit qattuffiat allappoq taamaasilluni pisimasut sinneruttut arfineqmarluk kanguttaatsuliortumut kinguneqassanngillat naak inatsisit ersarissumik oqaatigaluaraat Kinguasiutitut kanguttaatsuliarnerit killissamilluqaangiinerit inertequtaasut. Atorfillit kattuffiat siulittaasuat Iina Olsen tamassa tässä. Ilangutassiami uansusarparput sulinerup nadaani kinguasiutitut kanguttaatsuliarfiginaqarsimasut amerlanerpaartaat suliffeqarfimminnut oqaatigininneq ajortut. Oqaatigininnittarnissaq soruna taama pingarutiqartigisoq. Ajonnartorsiuti qaangernissaanut pisariaqavippu oqaatiginnittarnissaq taamaaliortoqartarto naqissuserlugu taavalu iliuseqarfiinissaataa tulliutissamma tässä sulifeqarfinni sulisut kanguttaatsuliorfiginaqartarsimanerat unitsinniaraanni sulifeqarfimminngaanii qanu iliortoqarsinnaava sulifeqarfi inatsimmi tungavilimmik
Nous n'êtes quittés ni pas ni en arceau ni en arceau. Sous mes fins ni essayant de tenir un manque de sac. Et malheureusement, sur le tigreur de cette ouverture, nous n'êtes que des arpiens. Il sera fini. Nous n'aurons les mêmes caractères. Nous sommes les tacles. Nous n'aurons fini. Ni pas ni en avril. Parfois, on est à l'arrêt de sac. Mais ni tu mets. Nous n'aurons fini. Ni pas ni en avril. Parfois, on est à l'arrêt de sac. Mais ni tu mets. Parmi eux, nous n'aurons fini. Évitons les longues avril. Prolonge ni pas ni en avril. Sac. Nous nous rafinons après les paquets à panier, ni besoin d'un assortissage. Ces mieux nous nous rafinons dans le sud Asie, nous nous rafinons ni besoin d'un après les femmes ni assortissage. Au sort d'Anna, il est signé au menu dans le sud au bon niveau. D'accord, nous nous rafinons ni besoin d'un à ma assortissage. Avant la soirée, ni besoin d'un à cette maille à la carte ni assortissage du sud au quartier sud à l'engin de rapport ni besoin d'un soir. Incommode sitsin ni lahluit ukiok menna pisessisutsigin kakput. Nunatsin ni rubinit nunaksuammi rubinini pisokain naksaakat aksin naput. Copenhagen University tip misisuinarani nudami daman naksakpok. Rubinit nub avan natungani ilisimatumit misisun kakput. Rubinit iluani atoktusiesenik sinikonik esikingitsunik nisahtu kakpok. Takudu takutipaat rubinit ukiunik 2,5 miljardsinik pisokaisuus kaktut. Tessalu nunaksuammi pisokain naksaklutik. Rubinit ilatut kulstofinik alku kakput. Takudu bakterianik siusin nosu. Kut misisuisut uomassusilning Andersen Rakbart Institut for Geovidenskab am Naturforvaltning Københavns Universitet til net du skal sige snut dama alleput rubininik misisuiner at du er gæster med chemical geology med sakum Andersen Rakbart og at du er visse med at du er så at Koenærimi og kjørpesuren i Sudisok, Karle Davidsen, Marsibus Luisa 29, Nihtorukkut Rimagubok, Karle Davidsen, 1976, med Adorfinin nominæt, 2014, med Sudionarni Semidunganut, Radio med Adorasudut, Dusikasjortudut, Radioavise med Lusakum med Sartudut, Sudivok, Karle, Rungu Sakarasluni, Sudiartortua Nartuvok, Sudiratimilu Rimmesalarni Sannut, Bifisakartua Nartluni, Karle, Dusanartartorpesuernut, Koenærim Nipera, Nipa, Rissimasok, Sarris Sorlo, Kedalis, Orasinik, Kortumik, Aduinera, Tusanatar Torpesuanik, Raman Rissar, Koenar, Nudarsis Rartitivieta, Bisortarig Lega, Jens Turin, Elleborg, Kale Davidsen, Helfiasinik, Ukioralborg. Da Nudasi, Kananisarsotas, Nudarpesuan, Nagasamat City, Takusavik.
Nalanga faqatigiinnermik attassinissamik partiippingaartittisup tassa atassutip peqqinnissaqarfiup nunatsinni toqartussaaffigineqarnera qallunaat nunaat suleqatigaalugu igerlanneqalissasoq kissaatingaa akileraarutit appartineqarnissaat atassutip aamma pingaartitaasa ilangaat atanguli atassutip peqqineqqusaarutaai tungavilersortilaariartigit Atassutip matumani kommunimut innatsisartunulluqineqqusaarutigaai. Naranngaaffeqatigiinneruatungaansuleqatigin pittaasumiingerlassa sortaavalu innuk uangut eqqartorparput namminertoq. Peqqinnissaqarfik ukiuni kingullerni aningaasatsigut amigartoorfiujuartoq naalagaaffik suleqatigalugu ingerlanneqarnissa atassutip qineqqusaarutaannut ilaavoq. Misiteqernikungaluarparput naranngaaffimmuutiqqineqarsinnaanerantungaso. Inuppeqqissusa narangaaffingorniarnerm qitiutinneqartussaangimman qaqonkullun inuppeqissaa salliumman taannali pisinnaangitto qupparnarserniquarpu taamaattamik narangaaffeqassitsin suleqatisserinninnerunissaq taassumiluutungaaniangunerpaq ataqqi siivartsi atassutip siulittaasuata tamannaqanoq takorluornera itisiliitipparput Aningaasaqarnikkut ataatsimmusun tamaan aningaasuleqatiinitaalu suleqatigiinnikkuqqarsaatigissaan soqpassuupput nalaaffeqatigiinneriluut tungaani takorloorsinnaasangut nalaaffeqatigiinnermua tatilluta inoqisiusilluun suuniarnitsinni inuinuunerapingarnerutittuannartussaangat ta ian akisussaappi ilaatsiunikuusaluttammakki motortillu toqqinissaarfi peqqartorneqarput aap taamaassinnaa Atassutip qineqqusaarutaasa ilaat aama tassaavoq akileraartarnikkut aaqqissuuseqqinnissaq akileraarutillu appartinneqarnissaa sulissutiiniarpaat akileraartarnikkuq qilisaassinist sipaafiineqarsinnaasullu taakkartorpaai allaffissorniku pisaajaqanngittum sunna tamaaqitseruullunga ningaasartuuteqqan annertoriussuarmi taakku pullutsinna ningaasarsiornitsinna annerpaarpaami eqqornerluisuusu taamaallallakku annikillisarneqarnerisugut kommunul akisussaaffinnik tunniussuinerunikkut kommuni kiffaangissuseqarnerulti ingerlalernermikku amma ningaasartuutit tassineqitiusumiaqunneeruppata aningaasiiluamnunatsin kaaviyaarnerulertussaangam qineqqusaarutini atassutipsuna pingaartinnerpaaneraat aperiatsinni siulittaasoq ima akivoq nuatsinninnuttaaso atungerissaarne pittaanerusumiinissisimanissarput inatsartunut qinersinissamut taasivissat nunatsinni inoqarfinnut suahalfiarsiusunnut tamanginnut angussimasut nunamut namminermut immikkoorlortaqarfimmi pisortaq Klaus Johansen paassutissiivoq Tamarilluni nummiit nunatsinni inoqarfinnut 270 tamanginnut taasivissat nassiussuutilernaranit ullunit unnuanillu qulinit sivikinnerusumik angussimapput inatsartunut aprili parfanganni qinersisoqarnissaanut taasivissat angunniarneri unammillingassaqarsimavoq korunamu tungatilluugu killiversuinerit postkarnissaalu pissutigaluit nalinginnaasumik pisartumitsimisartuussinerit ikinnerusimapput taasivissallu apuunniarluit immikkut iliusaqartuqartaajaqarsimapput assersuutigaluu taasivissat ilai sikukkut qamutiqalannik piilinillu apuunneqarsimallutik tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut poskikkunni qaneruoqassangilaq nutaarsiassalli raadioaviisikkut aamma nittartakkatsinni koorneanakkat kiillimi malinnaaginaqarsinnaapput amma inatsartunut kommunimullu qinersinissamut atatillugu qinersisartunik ataatsimisitsinerat koorneaa tiiviikku toqqaannartumik aallakaatinneqartassapput inatsartunut qinersinissamut atatillugu tusangassiortunit aqunneqartumik partiinik oqallitsitsineq tassuugu nalunaaquleq arfinerpingas qeqqaniit tiiviikkut isiginnaaleqarsinnaavoq marlunngorpat qaneroqqikkumaarput porskisiorluarasi